Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ куракансем. Паян пирӗн пата Чӗмпӗртен хӑна килсе ҫитрӗ ӳнерҫӗ, педагог Виктор Егоров аванмарт. Виктор Глебович, ырӑ кун сунатӑп. Ырӑ кун пултӑр. Эсир ӗнтӗ савнӑ Шупашкарӑм курава ҫитрӗр пуль-ха паян. Ҫапла пирӗн союзӑн кӑҫал 30 ҫул ҫитрӗ. Ҫавӑнпа та ҫак юбилейлӑ курава килмесӗр юрамасть пуль терӗм килтӗм чӑнах. Унта ӗнтӗ ҫулсерен тенӗ пекех килсе тӑратӑн Чӗмпӗртен, хӑвӑн ӗҫӳсене, скульптурӑсене тӑрататӑн, ҫапла вӗт? Ҫапла, май килнӗ таран килме тӑрӑшнӑ паллах. Здесь савнӑ Шупашкар, ну, Шупашкар маншӑн ют хула мар. Чӗмпӗрте пурӑнап пулин те, умӗрсен Шупашкар вӑл пӗтӗм чӑвашсемшӗн тӗп хула пирӗн. Ҫавӑнпа та, паллах, курава, ытти куравсене яланах килме тӑрӑшнӑ. Вӑл ҫеҫ те мар ӗнтӗ. Тата вӗт-ха хамӑр республикӑрах ҫуралса ӳснӗ Етӗрне тӑрӑхӗнче. Паллах ӗнтӗ, ку тӑван ҫӗршыв ҫапла. Хальлӗхе ку юбилей курав пула унта тӑратаҫҫӗ кӑҫал тунӑ ӗҫсене кӑна мар, ҫак 30 ҫул хушшинче мӗнле ӗҫсем, палӑрнӑ ӗҫсем пулма пултараҫҫӗ. Эпӗ, паллах, пӗлетӗп, эсӗ ӳнерҫӗ ҫеҫ мар, педагог та, географ. Анчах та Арктикӑна тухса кайса эсир пире питӗ тӗлӗнтертӗр. Мӗнле тӗллевпе тухса кайрӑр унта? Мӗн илӗртрӗ? Ну, малтанах ыйтаҫҫӗ, эс унта мӗнле лекнӗ тесе. Халь ун пирки шутлап точнах та мӗнле лекнӗ. Вара пуҫламӑшӗ 89-мӗш ҫултанах пуҫланӑ пуль. Эп Чӗмпӗрте пӗччен сиккелесе мӗн туса ӗнтӗ пӗрмӗш акатуй ирттертӗмӗр. Кайран унтанпа акатуй ирттересси Чӗмпӗрте йӑлана кӗрсе пычӗ. Вӑл ӗнтӗ хула, область шайӗнчи мероприятисене кӗрсе унти плансем тӑрӑх ирттерме пуҫларӗҫ. Мансӑрах ирттерме пуҫларӗҫ кайран ӗнтӗ мая килсессӗн. Ку хутӗнче кӑҫал пирӗн Акатуя килнӗ чем Гаврилов, пирӗн Николай Федорович Гаврилов, пирӗн ҫак федераллӑ чӑвашсен автономийӗн председателӗ. Раҫҫей паттӑрӗ? Раҫҫейӗн Раҫҫей паттӑрӗ, ага, пилот. Ҫавӑнпа та вӑл ҫак проект пирки каласа панӑ пирӗн ентешсене. Ҫакӑн пек проект пур. Арктикӑна пӗлмешкӗн, сӑнамашкӑн, ӑна мухтамашкӑн художниксене, ӳнерҫӗсене, поэтсене, писательсене яраҫҫӗ иккен. Ҫакӑн пек иккӗмӗш ҫул ҫакӑн пек проект вӑл тата тепӗр икӗ ҫул тӑсӑлма кирлӗ ҫак проект енчен те йӗркелех пулсассӑн. Ҫавӑнпа та наципе культура автономийӗн председателӗ Владимир Петрович Бабайкин шӑнкӑравларӗ, ыйтать, эс тет, ҫав ҫурҫӗр полюсӗне тет каймашкӑн кӑмӑл ҫук-и сан тет. Вӑл уҫлӑха вӗҫнипе танах ӗнтӗ маншӑн тесен. Да. Эп, эп калатӑп ӗнтӗ ун пирки ӗмӗтленмен ӗнтӗ ку таранччен. А тип кайсассӑн та аптӑрамасть терӗм ӗнтӗ. Художникӗсем ӑҫтан-ӑҫтан пуҫтарӑннӑ ҫав ушкӑна? Хамӑрӑннисенчен тата кам пур? Пирӗн Паллах, экспедицийӗнче унта алӑ ҫын ытла, анчах та пирӗн художниксем, ӳнерҫӗсем эпир улттӑн пултӑмӑр. Пӗр писатель Мускавран, тепӗр журналист Мускавран, студентка, Мускав дизайнерӗ хӗрарӑм и тата Архангельскран тепӗр художник и пирӗн Чӑваш енчен тепӗр паллӑ художник Иван Васильевич Александров, вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ. Питӗр академийӗ пӗтернӗ. Да, Питӗр академине пӗтернӗ. Кунта Канашӗнче ҫуралса ӳснӗ. Эпир унпа ӗнтӗ уйрӑмах туслӑ пӗрле пурӑнтӑмӑр, нумай калаҫусем ирттертӗмӗр. Ӳнер пирки, пурнӑҫ пирки ӗнтӗ шӑпах чӑвашла калаҫма ман унта май пулчӗ. Май пулчӗ чӑнах та. Мӗн чухлӗ вӑхӑт ирттертӗр унта? Вӑл экспедици малтан пире каланӑччӗ ӳкернелӗхе тесе. Норильск таран пире самолетпа вӗҫтереҫҫӗ, кайран унтан Диксон утрав ҫинчен пире вертолетпа лартаҫҫӗ ҫак карап ҫине, ледокол ҫине. Вара пире ик эрне хушши Франц Иосиф ҫӗрӗсем патне ҫитсе каллех каялла Архангельск патне ҫитмелле пулнӑччӗ. Кайран каларӗҫ, Норильска ҫитмешкӗн билетсем меллӗ мар. Ҫавӑнпа та эпир лартӑмӑр Архангельск хулинчех. Вара пирӗн ҫул ҫӳрев ыттисенчен малтан те уйӑх пулмаллаччӗ, анчах тепӗр 43 кун ирттертӗмӗр. Эпир ӗнтӗ кӑштах кӑна пӗлсе тӑтӑмӑр, эсир мӗнле ҫул ҫӳренине, сирӗн пӑрҫӑмрен мӗнле пурӑннине тейӗпӗр. Анчах та пӑтӑрмах сиксе тухрӗ те эпир пӑшӑрханма пуҫларӑмӑр. Сирӗн карап ӑшӑх ҫӗре ларчӗ. Ҫапла. Малтан эпир ӗнтӗ Диксон патне ҫити ҫыран хӗррипе кайрӑмӑр. Килӗшӳ тӑрӑх пирӗн тепӗр ҫӗр ҫине анмаллаччӗ ӗнтӗ, Мыстерликово текен ҫӗре. Анчах та вӑл тӗле пирӗн пӑркасакан карап каймарӗ, мӗншӗн тесен унта пӑрсем питӗ вӑйлӑ терӗҫ. Ҫавӑнпа та эпир карӑмӑр ҫӗнӗ ҫӗр урлӑ ҫак Франц Иосиф ҫӗрӗсем патне. Унта ҫитрӗмӗр, Хейс утравӗнче пултӑмӑр. Эпир Иван Васильевич Александровпа унта чӑваш ялавне ҫӗклерӗмӗр. Ҫав кунах ӗнтӗ, 24-мӗшӗнче, пирӗн карап ӑшӑх вырӑна ларчӗ. Унта ӑшӑх вырӑна тесессӗн те вӑл тӗрӗсех мар. Эпир ӑна пӗр ӑшӑх вырӑн вӑл чӑнах та ку ӑшӑх мар ӗнтӗ, вӑл шыв айӗнчи тусем. Унта не пӑр. Чул, унта базальт питӗ ҫирӗп порода тейӗпӗр. Здесь чӑнах та, но мӗнле калас, паллах, эпир хальхи вӑхӑтра уйӑх лешӗнче мӗнле кратерсем пулнине те пӗлетпӗр. А пулать эпир хальхи хамӑр тинӗссенче мӗнле утравсем, мӗнле ӑшӑх вырӑнсем пулнине пурнех пӗлместпӗр пулас. Кунта, паллах, вӗсем капитан пӗлсех ишнӗ ӗнтӗ. Унта картасем тӑрӑх вӗсен 20 метр тарӑнӑш пулмалла вырӑнта тинӗс. Анчах та пулса тухнӑ 5-6 метр кӑна. Ҫавӑнпа та лартӑмӑр эпир унта эрне ытла 10 кун лартӑмӑр ҫав ӑшӑх вырӑнта пире ҫӑлмашкӑн. Тепӗр карап килчӗ. Архангельскран вӑл 5 кун хушши ҫитрӗ унта. Эсир ӑна кӗтсе иличчен унта питӗ пӑшӑрхантӑр пуль. Пӑшӑрханмалли, ну, эпир ӗҫсӗр ларман паллах, мӗншӗн тесен пире унта ахаль ҫӳреме мар ӑсатнӑ, пире унта ӳкерме ӑсатнӑ. Пирӗн договор тӑрӑх унта ӳкерес пулать, вӗсене калаҫса татӑлнӑ чухлӗ картина ӳкерсе памалла. Ҫавӑнпа та эпир ӗҫсӗр ларман, ӗҫленӗ. Анчах та Анчах та саппассем пӗтме пултараҫҫӗ вӗт-ха. Планланӑ чухлӗ илсе тухман пулсан. Ҫапла. Пирӗн ӳкермешкӗн те мӗнсем, сӑрӑсем пӗтрӗҫ нумайӑшӗн. Мӗншӗн тесен ун чухлӗ хучӗсем те пӗтрӗҫ. Чи пӑшӑрханмалли, паллах, сӑмахран ман пӗлетӗп килте мӑшӑрӑм чирлет. Унпа ҫыхӑнмашкӑн мел ҫук. 5 кун ытла ларан кунӗпе ҫав телефона тыткаласа тӗксе ӗнтӗ пуриншӗн. Анчах та вӑл шарламасть. Мӗншӗн унта спутник иртсе каясса кӗтсе илес пулать. Ҫав вӑхӑтрах унта кӗрсе тӳлесе хӑварас пулать. Вара, ну, кайран ӗнтӗ ҫак ӑшӑх вырӑнтан кайнӑ хыҫҫӑн пирӗн интернетсем майлашрӗҫ йӗркеллех. Ну, ҫав пӑшӑрхану вӑхӑчӗсем пулчӗҫ паллах. Ҫак сӗтел ҫинче выртакан сӑнӳкерчӗксем ӗнтӗ вӗсем сирӗн ӗҫӗрсем ҫапла вӗт? Эп ак ӳкернӗ, эпир унта ларнӑ вӑхӑтра пирӗн йӗри-тавра пӑрсем ҫинче моржсем ишсе килнине эпир сӑнарларӑмӑр. Шурупасемпе селфи турӑр пуль. Ҫав шурупасем чӑнах та ак килсе курчӗҫ пире Шурупа ами икӗ пӗчӗк ҫурипе. Вӗсем ахальтен пулмарӗҫ, паллах. Йӗри-тавра пулнӑ айсбергсене пуриншӗн сӑнама пултартӑмӑр. Хӗвел тухнӑ чух кӑнтӑрлахи ҫутӑпа, каҫхи ҫутӑпа. Ну, ҫӗрле унта пулман мӗншӗн тесен унта хӗвел анмасть. Кӑштах горизонт патнелле анать те каллех хӑпарма пуҫлать. Вара малтан плана миҫе ӳкерчӗк тума кӗртнӗччӗ-ха? План тӑрӑх ман 10 ӳкерчӗк сырӑпа сӑрласа тата графикӑпа. Но ман хальлӗхе пухӑнчӗ сырӑпа сӑрламаллисене, паллах, эп унта еп илсе кайман. Мӗншӗн тесен ман ак Иван Александровпа танлаштарсассӑн тата художник Видякин пулчӗ пирӗн Архангельскран. Вӗсем унтах мольбертпа, сырӑпа сӑрларӗҫ. Анчах та унта ведь виҫевлӗ кирлӗ. Ҫавӑнпа та сырӑпа сӑрламалли хатӗрсене унта илсе те кайман. Ҫавӑнпа кӑранташпа, акварельпе. Кунта сӑмах калас килет ҫак ӗҫе пуҫарса янӑ ҫынсене. Мӗншӗн тесен ку, паллах, каларӑм-ҫке, программа ҫакӑн пек пулса. Вӑл программа та ахаль тухмасть вӑл, паллах. Пирӗн ентеш Семенов Игорь Юрьевич тӗрлӗ чулсене шырамашкӑн ӗнтӗ пирӗн пурлӑхсене шырамашкӑн машинсем тӑваҫҫӗ. Ҫав компанинче вӑл ӗҫлет. Вӗсем тӑрӑшнипех ӗнтӗ ҫак Арктикӑна каймашкӑн вот иккӗмӗш хут художниксене яма пуҫларӗҫ. Ӳнерҫӗрен ыйтса пӗлес килет ман. Мӗн курса тӗлӗнтӗн, мӗнпе килентӗн, мӗнле илем пур унта художникшӑн? Ӳкерсе ӗҫе кайран плана тултарни пирки пӗтӗмлетӳ туни кӑна мар-ха пӗлтерӗшлӗ. Ну, мӗнле калас, ак сӑмахран пултӑмӑр эпир Хейс утравӗ ҫинче. Вӑл ҫак Франц Иосиф ҫӗрӗсем ҫинче аякра пулин те чечексем пур унта. Чечексем пысӑк мар, пӗчӗккӗ, илемлӗ теме пулать. Илемлӗ паллах. Анчах та халь курмансем пулаҫҫӗ, ой, мӗнле хитре теҫҫӗ. Эп мӗн каласшӑн, Пирӗн кунта унтинчен пин хут хитререх. Эпӗ Таврӑннӑ хыҫҫӑн, Мускавра мӑнукпа ҫӳренӗ хыҫҫӑн чӑтаймасӑр йӑмра, ҫӑка ҫулҫисене, пилеш ҫулҫисене парадпа ҫапма пуҫларӑмӑр. Естественно, пирӗн илем Арктика илемпе танлаштарсассӑн пин хут илемлӗрех. Анчах та Тунсӑхланӑ эсир. Да, ҫапла пуль. Пирӗн экспедици унта вӑраха пычӗ. Пирӗн эпир ултӑ художник ӗнтӗ хамӑр ӗҫе ӗҫлерӗмӗр. Унта унсӑрӑн пуҫне пирӗнпе пулчӗҫ. Тӗрӗссипе каласан пирӗнпе мар, эпир вӗсемпе пултӑмӑр. САФУ текен университет Ҫурҫӗрти федераллӑ Арктика университечӗ, унти студентсем, преподавательсем, вӗсем унта ҫак ҫурҫӗрти ҫӗрсене тӗпчеҫҫӗ, мӗнле унта ӳсен-тӑрансем, мӗнле чул, мӗнле унта хальлӗхе ҫак пӗр ирӗлсе пыракан процессем пыраҫҫӗ. Вӗсене пӗтӗмпех вӗсем тимлесе пыраҫҫӗ. Мӗнле кайӑксем унта пурӑнаҫҫӗ, мӗнле чӗрчунсем. Вайгач утравӗнче эпир хӑвартӑмӑр волонтерсене. Вӗсем унта, паллах ӗнтӗ, мӗн калас, пирӗн ҫак ҫурҫӗрти вырӑнсенче тирпей мар вырӑнсем питӗ нумай. Мӗншӗн тесен унта ҫулталӑкӗпе вуншар ҫул ӑсатнӑ. Сӑмахран, пичкепе солярка, анчах пички унта юлать. Тракторсем ӑсатнӑ, вӑл унта ҫӗмрӗлнӗ, вӑл унтах юлать. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫак тундра таврашне ҫак ҫӗрсене тасатса ятарлӑ волонтерсем, вӗсем ултӑ ҫын юлчӗҫ Вайгач утравне, каялла килнӗ чухне пӗр вара вӗсене пӗрле илсе килтӗмӗр. Унта выртакан вӑрта-пыра тиесе килме ӗнтӗ тӑкаклӑрах пуль. Ҫапла ӗнтӗ тӑкаклӑрах, анчах та пире каланӑ тӑрӑх хальлӗхе терӗҫ, ӗлӗкхипе танлаштарсассӑн тирпей кӗртме пуҫларӗҫ терӗҫ. Мӗншӗн тесен чӑннипех те вӑл пирӗн ҫӗр, унта тирпей тытасах пулать. Унта чечексем те ҫитӗнеҫҫӗ. Пин ҫухрӑма кайрӑм-кайрӑм мӗн тума? Ӑнланма. Чӗп-куҫ курӑкӗ кунта кил чечекӗ пек паха. Кил чечекӗ вӑл, паллах, роза, а чӗп куҫ курӑкӗ пӗлеҫҫӗ-ши куракансем? Апла сӑвӑсем те ҫырӑнчӗҫ? Ҫырӑнчӗҫ. Вырӑсла темиҫе сӑвӑ ҫыртӑм и чӑвашла та. Хӑш-пӗр сӑввисем пирӗн ҫак Чӗмпӗрте тухакан Канаш хаҫатра пичетленме ӗлкӗрчӗҫ ҫул ҫӳревре пулнӑ вӑхӑтра. Интереслӗ унта Асамат кӗперӗ. Хӑнӑхнӑ эпир ӗнтӗ унта сарри, кӑвакки пурте пур. Анчах та унти Асамат кӗперӗ унта ҫутти ҫитеймест пулас. Ҫавӑнпа та вӑл шурӑ Асамат кӗперӗсем. Тӗссем ҫитеймеҫҫӗ. Ҫитеймеҫҫӗ. Ӑсчахсем мӗн калаҫаҫҫӗ? Сирӗнпе юнашарах пулнӑ та-ха вӗсем ҫав пӑр хӑвӑрт ирӗлсе пыни пирки. Паллах ӗнтӗ, вот каларӑм вӗт-ха ҫак Максим Бургаев режиссер ӳкернӗ фильм тӑрӑх та вӑл интереслӗ моржсем тӑрӑх моржсем пирки сӑнанӑ. Темиҫе ҫӗршер ҫухрӑм ишеҫҫӗ тинӗс тӑрӑх хӑйсене вырӑн тупмашкӑн. Канмашкӑн. Мӗншӗн пӗрсем ирӗлсе пыраҫҫӗ, вӗсен пӗрсем ҫине выртса канма уже мел те ҫук. Ҫавӑнпа та нумай чух вӗсене ишес пулать инҫе-инҫе ҫӗршер ҫухрӑм ҫыран патне. Ҫавӑнпа та, паллах, кунта хӑш-пӗр утравсем, сӑмахран, виҫӗ утрав пирӗн унта ҫитмеллеччӗ. Вӗсем калаҫҫӗ, кунта кам унта пулнисем, ку тет утрав пӗтӗмпех вӑл шӑннӑ пӑр. Шӑннӑ пӑр йӑлха вӑл пӑрпа тытӑнса тӑрать тесе. Шӑтса пынӑ май вӗсем ҫухалма та пултараҫҫӗ паллах. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Кӑҫал пӗлетпӗр эпир Яковлев ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитрӗ. Унсӑрӑн пуҫне кӑҫал пирӗн педагогӑн ҫулталӑкӗ пырать. Ҫавна халалласа эпир кашни станцинех, ҫак метеостанцине кунта палӑртрӑм эп, вӑл 16 станци, ӑҫта эпир ҫитрӗмӗр. Ҫав станцисене эп хам пулман пулин те, кам унта кайнӑ, вӗсемпе ӑсатнӑ. Ҫакӑн пек пирӗн Чӗмпӗрте лартнӑ кӑштах кунтан кӑштах пӗчӗкрех палӑк макетне тата ҫакӑн пек буклет хатӗрлерӗмӗр. Пире кунта Чӗмпӗрти чӑваш наци культурипе енӗпе ӗҫлекен комисси пулӑшрӗ ку буклета йӗркелеме. Ҫакӑн пек буклета тата ҫак кунта ӗнтӗ Яковлевӑн халалӗ те пур. Апла эсир Арктикӑра та чӑваш йӗрне хӑварнӑ. Иван Александров ӳнерҫӗпе пӗрле. Пӗрле ҫаплах. Мӗншӗн тесен пирӗн эпир вӑл ҫӗршыва курма кӑна мар кайнӑ ӗнтӗ, хамӑрӑнчен те пӗлтерме. Ҫавӑнпа та хамӑрӑн чаплӑ ҫынсем ҫинчен пӗлтерсе, хамӑрӑн тунӑ ӗҫсем ҫинчен пӗлтерсе хӑвартӑмӑр. Виктор Глебович, уҫҫӑн калӑр-ха, тепре каяс килет-и? Ну, мӗнле калас, енсен чӗнеҫҫӗ пулсассӑн эпӗ кайма хатӗр. Мӗншӗн тесессӗн курманни татах нумай юлчӗ пирӗн унта. Анчах та калас пулать, Арктика вӑл ӗнтӗ ҫыншӑн чи меллӗ вырӑн мар пурӑнмашкӑн. Мӗншӗн тесен унта кислорочӗ те сахал, пурӑнма ҫавӑнпа та хальлӗхе, сӑмахран, ак куртӑмӑр, малтан вӑл утравсенчен ҫынсене материк ҫине куҫаратчӗҫ. Халь ӑшӑнса пынӑ пирки и темшӗн пирӗн ҫак ҫӗнӗ ҫӗрсем ҫинче те ак Шойгу пулнӑ вӗсем ача садне те унта пахчине уҫрӗҫ, шкулта уҫса хӑварчӗҫ вӗсем унта. Ҫапла унта аталанасшӑн, пурӑнасшӑн. Паллах ӗнтӗ, мӗншӗн тесен унта пирӗн экспедицисем пулнӑ чухне вӗсем нефть шыракансем те пулчӗҫ. Унта тӗрлӗрен, мӗншӗн тесен пирӗн унта питӗ паха вырӑнсем. Вӗсене тӗпчес пулать, вӗсене пӗлес пулать. Питӗ кӑсӑк каласа патӑр эсир Арктикӑна кайса килни ҫинчен. Пирӗн те, телекуравҫӑсен те кайса курас килсе кайрӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫапла пуль, чӑнах та вӑл пирӗн... Анчах пурне те илмеҫҫӗ пуль. Унта... Ун пек экспедицине ҫеҫ мар, ну, каяс кӑмӑллӑ ҫын пулсан, сӑмахран, мӗнле те пулсан, кайма пулать-и? Кайма пулать пуль. Мӗншӗн тесен ӗмӗтленекен ҫын вӑл тупать мӗнле те пулин хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртмешкӗн. Виктор Глебович, тавтапуҫ интереслӗ калавшӑн. Халь ӗнтӗ пирӗн те телекуракансемпе пӗрле кайса курас килсе кайрӗ. Тавтапуҫ. Мӗнех, тавах сире те чӗнсе илнӗшӗн. Чӑнах та ку ҫӗршыв пирӗншӗн хальлӗхе кайса курман вырӑн кайса курмаллах. Мӗншӗн тесен ку пирӗн ҫӗршывӑн пайӗ. Унта ахаль кӑна курма кӑна мар, ӗҫлеме те кайма пулать. Мӗншӗн тесен ҫав метеорологсем те унта унта универсалсем кирлӗ. Вӗсем электрик те пулмалла, вӗсем метеорологсем те пулмалла. Вӗсем пуринпе те пултаруллӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та Арктика килет. Кашни ӗмӗт пурнӑҫланма тивӗҫ. Паллах. Ҫапла вӗт хамӑртан кӑна килет, кӑмӑлтан килет. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа эпир хамӑрӑн кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Пирӗн патра хӑнара паян Чӗмпӗртен килнӗ скульптор, ӳнерҫӗ тата педагог Виктор Аванмарт пулчӗ. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен.